Sejam bem-vindos ao canal Games Fixes. Não se esqueçam de dar um likezinho e subscrever o canal. Muito obrigado. Round start. Fire in the hole! Round start. Fire in the hole! Grenade! Fire in the hole! Round start. Fire in the hole! Round start.
Grenade! Round start. Fire in the hole! Round start. In the hole. Alpha team wins.